Sarupathar arat aphan thantap thanpru pen kapachethak-et ke ale doji ma, Pijush Hazarika. Khakrajan along raki ahormu pen pen banghini raikom saikhi arideng kachingnang. ASS atum kevangjilang arni pen ke APHLC alongsi cherap chetodunpo pura pherangke amei along kepangdam. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Jakhong niphai 12 arni West Karbi Anglong arlo Ghelani BJP asai hem along BJP West Karbi Anglong District atum patirpi ponsi MP Amarsing Tisso aphan karcho amei padopon. Bangso ahut Assam Minister Pijush Hazarika aluhi aman pen chetongdun lapen anparta KAAC CEM Tuliram Ronghang, MLA, EM, MAC atum setame bangso karcho amei along chetongdun rinti. Mei along kachetongdun Assam Minister Pijush Hazarika pen kaningje pon ke, J.I. Kathar rat along kapachobei alamthe thandam pen Karbi Anglong arlo kedo arat aphan kethak-et ke kopilo ale kedopo. Kachingrum abangsi kenangji ke, lapen Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri, ladak ke Sixth Schedule aron atengsi dopo. Konat ne pen kevang atum aphan alam ne pudamde. Sitame ningkan 56 pen ladak kedo atum aphan abangke kopi athelo kiplung nanghelang pusi mei along Minister Hazarika pen ningje pon. এই উত্তৰটো আপোনালোকে সোধক। J.I. Kathar ডাঙৰীয়াক ক'ব, মিছা কথা কৈ আমাৰ মাজত ভাগ ভাগ সৃষ্টি নকৰিব। আমাৰ সকলো বাসিন্দা, এই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সকলো বাসিন্দা একেই। যিখিনি অতীতৰ পৰা আছে, তাৰ মাজত ভাগ ভাগ কৰি কিবা লাভ আছে নেকি? নতুনকৈ আহিলে আমি কাৰোবাক আহিব নিদিওঁ, ছিক্স শ্বিডিউলৰ নিয়ম। যিখিনি ইয়াতে 50 বছৰ, 70 বছৰ, 100 বছৰ আছে, যিখিনি নিয়মৰে আছে, মই অনিয়মৰে থকাখিনিৰ কথা কোৱা নাই। নিয়মৰে থকা মানুহখিনিক আমি খেদিম বুলি ক'ম, আমি মাৰিম বুলি ক'ম, পিটিম বুলি ক'ম, এইটো হ'বলৈ আমি দিব পাৰোঁ নেকি কওক? Neli Parliament hem along Article 244A aphuthak tame ningjedunpo. Lapen Karbi Anglong ke Heart of Assam mate Heart of North East lo apotsi ilitum ke chomkan amo punon, voreng avarsai punon, kithurmi a-ove atum aphan joike avarsai doponpo pusi MP Tisso asangho pen ningje pon. Parai ponlo. Lapen hini abang ke Look East Policy. So Karbi Anglong is the heart of Assam and the heart of North East. ইয়াত আমাৰ লাডাখ abang ke ilitum youth atum lapen business kadokave keklemji aphanta ladak abang ke avarsai dopikpo pulo. Lapen akethenei abang ke India angbong kethom semiconductor ka-establish ponji do. Labangso kethom semiconductor ka-establish ponji abang ke ilitum Assam alongsi 27 crores a-project Jagiroad along dengponlo, ilitum Sir Pijush Hazarika a-constituency lo. 27,000 crores semiconductor India pen kethom dui ta laso along abang ke Assam along sitame Jagiroad lo. Ladak abang ke employment opportunity, direct employment 15,000 ami pa. Non amat neli nangkahumri abang ke West Karbi Anglong angkang jasemet Bithung, Kopili lapen Rongkhang constituency along kedo Kopili aroi kedo kadokave kilometer 15 adak tengponlote lang kethe pen asap kejok doji. Lasi bangso aphansi neli kevang. Lasi barla keparjong pen abang ke bangso kilometer 15 ajak along ketengji aphansi saideng ponpo pusi Minister Hazarika pen ningje pon. আজি আচলতে মই ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এটা কাম লৈ আহিছিলোঁ। আমি 15 কিলোমিটাৰ মথাউৰি আৰু বৈঠালাংচু সমষ্টিত, মানে আমাৰ এই MAC সমষ্টিত তিনিটা পৰে, ৰংখাং, বিথুং আৰু কপিলিত 15 কিলোমিটাৰ মথাউৰি বনাব লাগে। এই মথাউৰিখিনি বনালেই আমাৰ এই অঞ্চলত বানপানী নাইকিয়া হ'ব বুলি সকলোৱে কৈ আছে। সেই কামখিনি চাবলৈকে আহিলোঁ আৰু মই বৰষুণৰ কাৰণে একেবাৰে ছাইটলৈ যাব পৰা নাই, এতিয়া হয়তো যাবলৈ চেষ্টা কৰিম। কিন্তু প্ৰতিশ্ৰুতি দি গ'লোঁ, 15 কিলোমিটাৰ মথাউৰি বাৰিষা শেষ হোৱাৰ লগে লগেই বনোৱাৰ কাৰণে আৰম্ভ কৰিম। News report, KTV News. Kedamtang Jakhong niphai 12 arni adap porphai 8 apor malom Borpathar Police Station angkang Khakrajan National Highway 39 Police Checking Gate along arnibang ason raikom asaikhi atum dode sangse gari along kiri tarlip asai dengponlo. Bangso ahut Honthememe Dimapur anatthu pen kevang AS01 BP 4004 ihum i20 agari along Borpathar raikom saikhi atum kiri tarlip asai kedeng ahut ke-ongdung heroin kenep ponlong. Bangso drugs mate heroin pangrumpet hom 30 plastic sabon ahom kelongpon along kadokave gram 350 a-heroin Borpathar Police atum longponlo. Bangso heroin kelongpon along kacherapdun banghini atum aphan raikom saikhi atum nep ingnangponlo. Kachingnang chek banghini atum amen lake Tanvir Hussain lapen Mohammad Yahya Khan ahem Manipur pusi pangthekpon. Non amat kedo-an asai Borpathar Police atum pensi cheparidengpon. News report, KTV News. Assam arlo khei aso mate inglong aso atum akesung isivet lapen akemang ta isivet. Laso kematha pen kedamtang Jakhong niphai 12 arni All Karbi Anglong Adivasi Suraksha Samiti atum APHLC alongsi cherapdunpo pura J.I. Kathar aboha along pherangke amei kangni. Tribal akhei atum isivet akengkam chejor apetji aphan pu mathaponsi non ephrang mate kevangjilang arni an abangke APHLC alongsi kam klemdun rappetpo. Lapen APHLC asong pen kemang alongsi kaiketa nelitum arjapdunpo pusi pherangke amei along ningjepon. Ne pini ning arong alam nelitum APHLC along Adivasi Suraksha Samiti ama nelitum alongsi pini nangkejoin dun. Lapen nelitum jirpo pusi pulo, non amat ke jirpo hisap si dobompo. Alanglitum hala Suraksha Samiti ta dobompo, identity ke nelitum ta dobompo. Seta nelitum eke klem rappetpo APHLC. Lapu alam abangke meeting kadokave ta klem rappetpo. Alanglitum election ahut nangrapdun, nangrapdun mane keklempo, klempo ili itum aphansi. Halatum a-candidate ke avelo. A-candidate doji, elong longni doji halatum. Haladak ke a-candidate pinangji pulo, lake non ta pibomlo, halasi pibompo. Lapen alanglitum Schedule Tribe hangbomlo, longledet ke mati ding. Assam government atum longle pipedet. Seta alanglitum Adivasi atum hala kitap along langtha, history langtha, buronji langtha, 1778 si alanglitum schedule kelong halatum. Paharia pusi latum aphan kipu. 1778, Lord, kun asile, Augustus Cleveland ahutsi alanglitum aphan kipu, kipi lapen Warren Hastings, Governor ahutsi alanglitum aphan kipi. Lasi alanglitum si aphrang kelong, ningkan 300 aphrang si alanglitum kelong. Lasi non itum aphi kelong atum ke nangtum nangjoin dunripo abangke lake kaningje amat ta memedet la. Ako alanglitum duk ta duk-o. Well, alanglitum aphan Paharia pusi kipu. Paharia mane hill tribes pu alanglitum aphan kipu. Lasi non nelitum ke klem rappetpo, alanglitum lapen Khilonjia Okhomia atum ke lake nelitum alongsi lake klem rappetpo. Alanglitum nangdun ta nangdunlo, klem rappetpo, ladak chot kali nelitum as all Assam level. Akehai Lurinjyoti Gogoi ase, do lapen ke akehai Akhil Gogoi MLA akehai do, alanglitum anta nelitum Jagadish Bhuyan, la kadokave nelitum chingki pemelo. Opposition party 15 do, nelitum la 15 opposition party ke chelangpetsi nelitum election ta fight. Lapen kam anta klem rappet. Lapen Assam chot kali neli kachini. Nelitum jongsi la kedo-an chelangpet lote Assam chot kali North East aphan ke la akeme si cheplangpo. Adivasi akhei aphan Assam government atum nangchinekpiklo. Athe nelitum kelong nangji aron anta chelongle. Lasi kevangjilang arni election ahut pen ke BJP aphan keparemji alongsi arjapdun thippo pusi chethan. Langdamlo pulote Deopani constituency MAC Sorbon Telenga ke ahokpet Adivasi akhei kali, alangli ke Telangana pensi kevang puta jongpon. আজি APL APHLC LC পাৰ্টিৰ লগত আমি আজি সন্ধি কৰিছোঁ। হা, তাৰমানে আমি একেলগে কাম কৰিম। আমি দেখিলোঁ বিজেপি, কংগ্ৰেছ, বিভিন্ন দল, এজেপি এইবিলাকক দেখিলোঁ, কিন্তু আদিবাসীৰ কাৰণে একো নকৰিলে। আনকি আমাক যিটো এছটি দিব লাগে, তাৰ পৰিৱৰ্তে আমাক বিজেপিয়ে ঠগাই আছে, ঠগাই আছে, কংগ্ৰেছেও ঠগালে। সেইকাৰণে আমি এতিয়া regional party, local পাৰ্টিক আমি ছাপোৰ্ট দিম আদিবাসীসকলে। আৰু আমাৰ যি পাবলগীয়া প্ৰাপ্যখিনি তেওঁলোকে পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে তেখেতসকলক অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু নিশ্চয় পাম বুলি আশা ৰাখিছোঁ আমি। আৰু এদিন নিশ্চয় যদি আমি এই দলটোক আমি যদি জিকাব পাৰোঁ বা কিবা কামত ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰোঁ, নিশ্চয় একদিন আমি ছাকচেছ হ'ম। আমি আদিবাসী সুৰক্ষা সমিতি non political party হয়। আৰু এতিয়া আমি তেওঁলোকক ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি হ'ব। না, ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটি, আমি মানে এতিয়া APHLC support দিছে। আৰু এইবাৰ তেওঁলোককে ইলেকশ্যনত আমি জিকাবলৈ চেষ্টা কৰিম আৰু আমাৰ প্ৰাপ্যখিনি পাবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। আপোনালোকে যোগদান কৰিছে যে আহি থকা সময়ত নে আজিৰ পৰা যোগদান কৰিব? আজিৰ পৰা যোগদান কৰিছোঁ। আজিৰ পৰা দেখিলোঁ, ষ্টাডি কৰিলোঁ গোটেইখিনি, তাৰ পিছতে দেখিলোঁ আমি একোৱেই নাপাওঁ। আপোনালোকে আজি ডিফুত যে আহিছিলে, হয়। কেইজনমান হ'ব ইয়াত ডিফুত অহা আপোনালোকে? আমাৰ কমিটিৰ মানুহখিনি আহিছোঁ, কমেও 11-12 জন। আচ্ছা। খালি অকল কমিটিৰ মানুহ, ৰাইজ। তেনেকা আমি এতিয়া গৈ মিটিং চিটিং কৰিম। আৰু আমি এতিয়া অৰ্গেনাইজ কৰিম গোটেই কাৰ্বি আংলং। আৰু আমি মানে ছাকচেছ কৰিম। ৰাইজকো জনাম, শাখা কমিটিবিলাক বনাম, আৰু জাগা জাগা ইয়াতে ডিষ্ট্ৰিক্টবিলাক আছে, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং, বোকাজান চাব ডিভিজন, ডিফু, এইবিলাক আমি হাওৰাঘাট, এইবিলাক গোটেই ঘূৰিম আমি। আৰু যি আদিবাসী লোকসকল আছে, আমি তেওঁলোকক অৰ্গেনাইজ কৰি মানে নেক্সট MLAটো আমি কাৰ্বি আংলঙত ফুল ছাপোৰ্ট বুলি নহয়, ফুল ছাপোৰ্ট আপোনালোকে। অলৰেডি কমিটিবিলাক আছে, সেই হয়, হয়। কমিটিবিলাকৰ লগত গোটেই ডিষ্ট্ৰিক্টখনত যৌথভাৱে আপোনালোকে। হয়। সেইটোৱে। হয়, হয়। মানে যোগদান কৰাটো বেলেগ, আকৌ ছাপোৰ্টটোতো বহুত বেলেগ ন? নাই, ছাপোৰ্ট নহয়, যোগদান আৰু। মানে, কি ক'ব, এইটো সন্ধি ক'ব অসমীয়া শব্দ। সেই তাকে ক'লো। এটা গোট আৰু। বুজাবুজি হৈছে। এটা গোট আৰু। মানে বুজাবুজিৰ মাজতে চলি যাব আৰু। হয়। আহি থকা যিটো MLA election সময়ত। MLA অকল নহয়, আচ্ছা। আমি ইয়াততো কাৰ্বি আংলঙত থাকিবলৈ আছে। হয়। অসম চৰকাৰে আমাক ST নিদিয়ে। আমিতো ইয়াতে থাকো যেতিয়া কাৰ্বি আংলঙৰ যোগেদি আমি STটো খুজিব লাগিব। আৰু তেখেতসকলে নিশ্চয় দিব, সংবিধানত আছে যেতিয়া। আমি জোৰদাৰকে তেওঁলোকক অনুৰোধ জনাম। আৰু যিটো সংবিধানত আছে আমি পামেই। কিন্তু অসম চৰকাৰে আমাক ঠগিয়ে আছে, ঠগিয়ে আছে, সদায় ঠগি আছে। আমি আৰু কিমান সহ্য কৰিম? এতিয়া ছেটেলাইট কাউন্সিল দিছে, এইটো কি কৰিব, কি ডেভেলপমেণ্ট কৰিব? এইটো কৰি দেখাওকচোন, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই কৰি দেখাব পাৰে নেকি? কিন্তু একোৱেই নাই। এতিয়ালৈকে তো 1 টকাও দিয়া নাই কাকো, কোনো আদিবাসী এই সংগঠনৰ ল'ৰাবিলাকক দিয়াই নাই। তো কেতিয়া দিবহি, কেতিয়া উন্নতি কৰিব? আপোনালোকৰ এজন MACও আছে। হা? আপোনালোকৰ এজন MACও আছে। MAC নাই, আদিবাসী নহয় এইজন। আদিবাসী MAC নহয়, মই ডাঠেৰে ক'ব পাৰোঁ। এইটোতো আদিবাসী ভাষা জানিলে যে আদিবাসী হ'ব, সেইটো নহয়। এইটোতো তেলেংগা মানুহ হয়, তেলেংগানাৰ মানুহ। এইটো লিষ্টত চাওক আপোনালোকে, লিষ্টত চাওক, আদিবাসী লিষ্টত চাওক। এনে সি গৈ যদি ট্ৰাইবেল হয় বুলি ক'লে নহ'ব নহয়। এইটোতো লিষ্টটো, কালিতো ই কেঞ্চেল হ'ব। মোৰ ল'ৰা যদি IAS দিয়ে, তেতিয়া সি আউট হ'ব লাগিব, সি নাপাব। আদিবাসী ক'লে নহ'ব নহয়। BJP মানে কণা হাঁহক পতান হান দিয়া নিচিনা দিছে। এইটোতো এই আদিবাসীহে খুজিলে টিকেট, কিন্তু দিলেতো তেলেংগাত। এইটো নহ'ব, তেলেংগানাৰ মানুহ। বাগানততো চব মানুহ, বেংগলী মানুহ আছে, অসমীয়া মানুহ আছে। এইটোতো কেতিয়াও সি আদিবাসী নহয়। News report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.